O te whiawhia to e whaatalawatu I le mai moanga fo I le tātu. Tunu ue le ngata I Samoa nei. Ia whaapea fo I so Samoa o mai mo mai e tunu o mau. Mai whaasalonga tu sao nei o le tautua le TV tasi Samoa. I ana porkalame whaapitoa. Ia, o le awhiawhine nei e manatu mawalunga o le fo to e maua le awanoa o le tātu whare televise. Ia, e to e maua I se awanoa e Faatalanoaga ai ma whisilingi ai fo I le Afioga Patu Tiava'asue. Falefatu Sapolu. Ia e whaamala malama I whina ngalo o le tātou tunuu nisi o mata upu ia olo iai ia le whaavai o le mālotu do tasi Samoa. Ai mai se foi. Ia nisi o mata upu e au o na malama lama I foi vaenga umalava ia I le tūlanga o le tātou whaavai. Ai mai se o le ngase upu whai le mālo o lo iai le nei foi vai tau la tō ia. E lau foi le tantununga o lo au ngā ia le talanoanga le tātou whale televise ma le Afioga Patu. E whaamala malama I nisi vaenga sa taune nefu ma tauna numi ai foi ia le whaafonga ma le sila le tātou. Tino, Faatalanoaga Patu, whaatai mo le whaamno ino lo taimi le tātou pokalame, mai seo le wala uatu I nei voi vaenga le fiafi. Ia, Faatalanoaga foi lau tō whātau le lea ma le TV tasi mo le amana ia peo lo nei tangata o te o mai Faatalanoaga foi lungo le TV tasi. Ia mata upo peo na a fia isi o tato watunuu I le nei vai tau. Faatalanoaga foi I le mai moa maia si o tato watunuu I le nei polo kalame. Ea, mua na mātou whaamaruru atu a Patu o na mai tauina I a Faatalanoaga ua maea. Ia e pe wa iei nisi o whina ngalo I lātou ia whapena o na le fia I lau Afioga. Ia whaaria foi whina ngalo nisi o suia whai pule ia o le vaenga le fast te whaapea. E le te tauna e talanoa I mata upu nei o na sa e le stala I le vaenga whaupu whai le tia pipi le pālota. A elo mātou tali tonunga o mātou ia o le au nanga le TV tas. O lo fesilingia e nisi o nusi pepa I Samoa nei. Whina ngalo o nisi o Faamasino mai New Zealand au se tālia. Peritania manisi tunu o le langi. Ia, ma o le tele o nei whamatalanga ma manatulo o mai. O lo au mai le ngana Peritania. O le mātou Sili lea, whaafewhea tangata nuu Samoa. E malama lama I lau lava ngana Samoa. Mea la lea, o le ala le na. Nā laina mātou manatu mātou. E leisa isi tangata sa iai mua le Faamasino ngā tulou tawhatafa o tamali o le tunu. E Sili atu lo lātou silafia nei lo le Afioga Patu. Ma o le porkalame whaapitoa I le afiafi nei, na ona whaapupura I le tunu. E le se porkalame le tau pipi. Whaamaruru atu. O le porkalame a le TV tas. Ono le mātou tali tununga. E au maia se Sili atu lo na silafia le tūlafono ma le whaavai. Whaamalama tātou tangata nuu I Samoa nei. A mai se o le toe ina ma le no matua. O le mai mo mai I nuu I tua. Ia male mo tele I salafai. O le mea lea. Maruru atu Patu o ne peua sa I mai le lava enga I lau Afioga. Ia. Ai o le atomu atu se fesili I tā Faatalanoaga o te loa na e whaapapula mua isi tā Faatalanoaga. Ai le pena o tau fesili atu pea ma toi fesili atu pea ua a tele a ina talanoa ai. O le a tele fo ina malama le atunu. O ai I lalo le whaavai o lo I le malu si anga. E na te wala aua le fono le pane mene. O le a o le malo, po o le Faamasino. Whawhitai lava tau lea. Tu sa foi ma le whaafisili. Ai o tele Itali atu I lau fisili. E mua ana fia matu sa o whaamatalanga. Ile I tū lea peona e sao noa I ai. Ia te au lava ia. Na o I loa. Ina ua tū la I mai. Ia le tūlanga ua iai le whainga pālota Samoa. Ma ona upu whai whaale mālo. E le mawhai ona le whesilingia e le media. Aisea, langa ia a fia le whaavai ma tūla fono whainga pālota. Ile mata upu ua tūla I mai. Ia, ele o pose lilo. I le tele o tausanga sa o ngā lue ai
i le tulafono, le ngata i le tofi Faamasino, a le tofi a lo ia. Ia, o te iloa e le aise isi e ese mai i Faamasino lo ia i nei o le Faamasinonga maualunga. E fia fesili i ai ia nisi o le media i sona manatu i le ngase a malo Samoa o tula i mai. Ma i se mata upu whape nei e tā ua tele le aafia ai o upu whai o le tātou atuno. Ma whai ngā malo Samoa. Ma e inka lesi uma i ai Samoa a toa i le ngata i totonu o le tātou atuno a o fafo. O te manatu a whai e le whaalia so manatu i ai pe a whesilingia o le media. Ua o whaia se tūlanga ua le tautua le lei mo si o tātou atunu. O leo te nofo ma le malama i mea nei wha le tūla fono. Ia atonu e eise au ngā a whai e te ena inisi, ia, ule lava la tau. Ai lo wala ngona, pa tangata Samoa, sa ngā lua i le tūla fono mo tau sanga i tele. E awa ina o talia se wala au wha alo le media. Ma watu fo i aisa o ta ofi. Pa wale, ne i aise vaenga o le media, e le fia fo i le i o umanatu. Ma le wala au lia au Faatalanoaga. Ia, e pule ala to. Malo whaaftai, ai pia fo ina watu se matou whaamatalanga i le teimu sola. Masalo ele misi se aso ma le vai aso. I manatu whaalia o Faamasino mai atunu mamau. A o le Sili. Whaafewhea o da whaamana malama o tātou tangata i le ngana Samoa. O le ala lea o le wala au pea o le Afioga Patu Tiava'asue Falefatu Sapolu. Ia, ona watu leo le avanoa toe whaamala malama mai i ala Sili mua whaamole Patu o ai e wala auina le fono o le parimene. Ia, o le tali i le Sili. E pei fo i ona tā ua i nisio tātou Faatalanoaga ua mawai. O loo mata te tele lava. Ia upu o le whai upu 5 lua o le whaavai o Samoa. O le ao le malo. Nā te tau wawhia ina. Ia se fono tanga le palimene. Le ai ama seisi. Na o le ao le malo. Lea espela mai tutonu o le whaavai. E iai le malo si anga. E tau wawhia ai. Ia le palimene. Ia, o tari le Sili. Ma o te lole a le talanoa inisio ma tā upu ono lo tātia i ruma o le Faamasino. A o le o tari le Sili o na o le a o le malo. Piliota. Se o soani atuala i le tū lea tau lea. Ne i te iwa o leo o isa o whaamatalanga. Ia ona le manatua la lea inisio si o tātou atunu. I le whai unga le Faamasino maualunga. Lea na tuina mai lea so lua se fulu walu o le masino o iuni le tausanga nei. Ma o lea la e iai le apili lea ua iluma nei o le Faamasino o talo sanga ma ua mai ona fonga ina ai o loo whaatali se whai unga. O loo manino lava e le whai unga lea le Faamasino maualunga. E mawhai i lalo o le tūla fono. Ona tau awhia pe alo ia whale tūla fono. Ia se tau awhianga o le palimene. E ui e le tala whea ngai ma le whaavai ma le tūla fono lea tau awhianga. Lea la na tūla i mai ai se talo sanga ale vaenga wha upu whai o le fast. Ina ia aloa ia whale tūla fono e se poloa inga le Faamasino le whaatautonga pe ona whai i lalo le whale ie e le vaenga wha upu whai leo le fast. Ai manina ale whai unga le Faamasino whai mai. E le o tala whea ngai ma le whaavai. A toa ma le tūla fono. Ia le mea na whai. O le whaatautonga na whai. Na whaalango la le fast. I lunga o le tūla fono le tau o le necessity.
e whaapea, e whaau ngai le tūla, e whaamasinonga le tūla fono lea. E alo ia i wha le tūla fono. Ia whaatautonga o le vaenga wha upu whai o le fast. E a vea ma whainga malo fou o Samoa. Alo ia i foi ma le tōwhia ma le whaatautoina o le fofonga whetalai, ma le sui fofonga whetalai. Ia atoa ai ma le whaatautoina o sui mamalu o le fono au whai tū la fono. Whai mai le whaamasinonga e le tala whea ngai lea mea na whai. Ma e le o whaamalia ina e le mea na tū lai mai. E tosa ma le whaatautonga. E ale fast. Ia mo o mianga o le tū la fono lea o le necessity. Ma o lea la, whai mai le whaamasinonga e soli whaavai to e soli tū la fono le whaatautonga le na whai i lalo le whale ia. Ma nino a upu i al whaamasinonga. Yeah. Ona to e whaawau la lea o le whaai unga ma whaapea mai. Ia tau au fia ia le pale mene i to tonu o le fitu aso e a fua mai i le aso le whaai unga le whaamasinonga mawalunga. A whai e le tau au fia le pale mene i to tonu o le fitu aso lea. Ia o le ama whai loa la ona toe a ngai le whaamasinonga e toe sila i le vaenga leo lana whaai unga. Lea e whaapea mai e soli tū la fono ma soli whaavai i le whaatautonga na whaia e le fast. Ma sila lo le whaamasinonga pe fuafua tutoa pe ua te tau loa o na whaau ngā le tū la fono lea po le doctrine of necessity e alo ia i wha le tū la fono. Ia le whaatautonga lea whaia le fast. Ia ona apili lo la lea na apili ia le lo i Sili a le malo. Ia o te maufa matalanga pa ua ua apili pe cross appeal. Ia le vaenga le fast. Ma ua mai a lau na fongaina lea mata upu ai le termineo lo o whaatali. Ia se whaai unga a le whaamasinonga ma talo sanga. I lau lava ai atu i ai. I le whaai unga le whaamasinonga mawalunga leo ua mai a. E pei e lua ni o na vaenga o loo au mai. E whaatatau a i le mata upu leo le necessity. Mua. O loo ta ua e le whaamasinonga. Ia se whaai unga a le whaamasinonga o le malo fiti. Ma o loo ta ua i lea whaamasinonga. Ia le tūlanga fo i lea. Na ave ai whaamalosi. E le vaenga aua fiti. Ia le malo ma. Ave alo i la tau ma malo fau i to tonu o fiti. Fai mai le whaamasinonga mawalunga. E matua e se mamau ale nā mea ma Samoa. E se mamau ale nā tūlanga. Ma le mea lena i ei Samoa i le asolua se fulu wha o me. Wa le whai unga le al whaamasinonga leo te stale noa tu me i ai. O le asolua fulu valu o iuni. O le mea lena, o le aso lena whai le whaatautonga le fast. O le aso ngā fua. Lua se fulu wha o me. Whai mai le al whaamasinonga mawalunga. I lana whai unga le asolua fulu valu o iuni. O le mea lena topupo le whaatautonga lena whai. I le aso lua se fulu wha o me. E matua i vala male. Male mena tupu i fiti. Lea lana apply pena wha o ngā inai. Ia le tū la fono po le doctrine lea of necessity. Ia, o te ioi, o lai sa alfa msinonga mawalunga, e lei se fau vale. A se vai ngā au na whai ei Samoa nei le aso roful whao me wale me mo mwai le se tātou vai ngā au. Lona lua la, e atangia mai i le whai unga lea o le aso lua fulu valu e iuni, i le fina ngalo le whaamasinonga mawalunga. E whaapea, e tatau o na iai se tūlanga fo i lea, e alia e mai, se tūlanga matu ia,
e alia e mai e ta tawai ona tawa fia lol palemene. Okay. Mawhai se tonu, mautu ma. Tūlanga whapena. Ai toi whapea mai whain whamasinonga i lona fina ngalo. O le mea lena tupu po le tūlanga na iei Samoa i le aso lua fulu whao me. E leo whaamalia ina lava ia mo o mianga o tūla whono leo le necessity. Te a tūla i le winga lea lona lua. O te ioi fo i le fina ngalo i nao whamasinonga. I lau wa ai lau tele i ai. E whainga tā te leo o na whao ngā ina le whamasinonga le tūla whono of necessity. Te a whai mua mua. E le ai se tūlai mai na lama tia ai le saunga le mua o Samoa. Le se tūlanga po se threat to the national security of Samoa. Na tūlai mai i laso lua fulu whao me. Ua tala whea ngai maala ngā te tau wai o na whaatino ia le whaatautonga le na whai le fast. Ina ia whono lo le pāle mene. Nei tei wā whaina le saunga le mua Samoa. Te atoi whaatari. Ia e leise mea. E leise invasion fo i lea o fo mai se atu nuu. E oso whaia Samoa ma o te tau ngā ioi ni malo. Ia e leise mea whapena. Lona lua. Le whai tātou te sila fia. E le iei se tūlanga e lama tia ai. Le toa whi maa lie. Le peace. Le fi le mu. Ma le oda maupoponga o Samoa. E ono tala whea ngai ai lona whaanati o na whono le palemene. Langa iei le mele o tūla i mai, wa lama tia le saunga le mu po le peace no fi le mu o Samoa. Ia po le maupoponga o le atunu. E le fwese mea whaapea na tūla i mai la solua fulu whao me. O la lava e whaioka ko whaalave whaatasi, tātou lo lotu whaatasi. Po ai a, po le fast, po le HRPP, po le tautua, po ai lava. Tauteo umai le whale sai, tasi whai meo tātou a inga. Ma tātou nofo file mu, nofo whealo whani. Lona tolu. E le ai se tūlanga fo i lea. Whapea ua lama tia ia au nanga. Au nanga tāua, po essential services. Whapea ua lamatia ia le health. So i fua malolo ina le whanma. Lamatia a onga. Ua le mawhainga tutongi ia le au whainga aluenga le malo. Ia tūlanga whapena. Ua te taua ilois ona se tūlanga whaanati. Ona whaise pale mene. Talul pale mene. Ngai oi bavea. O lea ua lamatia ia Samoa. Le ngata la i longa safety, national security, a o longa health, o longa education, ia malona tamau a inga. Le ia se mea. E te ioi ai la, ile mele na ile fina ngalo le whamsinonga mawalunga. E le apply le necessity. Peitai. Ina ua toi au mai ma le whaupoponga le ia whono le palemene. E to tono o le fitu aso. E pau ala le swinga lea wa tūla i mai. I loo manatu o se swinga tāua. I le vā lea o le aso lua fulu valu e yuni na o mai ile i unga al whaamsinonga mawalunga. Male aso. Aso lua fulu tolu o le masina le neo i ulai. O le male lenga fai a le au mamalu o le malo. Lena fai le aso whao i ulai. Fai mai le male lenga le au le malo. Ia tau au fia le palemene i le aso lua o kusu. Ia lau au mai ama mafuanga. A tonua sila fia le tātou atunu ia mafuanga. Wa leo toi maula le aso lua o kusu. E tau te whaapea o mai iai se tū langa whaanati. Samoa, your government, your parliament must act immediately. Wala matia ia le tamau a inga po le
soifua maloloina po le tūlanga ia oaonga po le security o le atunu. Taulonga ia leise me o le haere e fili e musi o tātou atunu. Ia o le afo e totongi ale au whainga aluenga le malo, le mumule e le tise, pa pēnā le vai, me o mala. Ai wana o toi mafo i laso lua o kuso. Wha pēa i wai yeise urgency. Tau loi le taimi le nei. Ia e pule pēa le whaamasinonga. Te le whaatau ana uina le fina ngalo le whaamasinonga. Ai pei o le a vatua ia se whaamatalanga. E to sa ma mea moni ia wa tūla i mai. I totono si a tātou atunu. Ato ai male lenga. A le au ma malo le malo. O le aso whao i ulai. Malo sa noa Patu whaafatai o te loa e o malama le te lo fina ngalo. E iai ia vaenga o le whaavai o lo finau mai ei nisi o sui a whaipule o le vaenga le fast. E pei la mole vaenga le o le tau a fianga o le fono o le panemene. E pei o le finau mai le vaenga 5 ma le 5 o le whaavai ma whaina e whaapula ma sau noa fo e whaamamla matidi ia vaenga i o le whaavai whaamulmole. Au te iloa. E ese le mea laia nga i ei, ia le whai upu 5 ma le whai upu 5 o le whaavai. Ma le mea lea e tala noa ina nei i tūlanga o whainga mālo o si o tātou atunu. E whai asi ese o le mea lea au mai le 5 ma le 5 ai a tonu e manino a tili sa o whaamatalanga. Pe a o a mata mai le 5 E whai mai le whai upu 5 o le kuarom le nei. E mo o mia ina ia mawhai ona soalau puleina se mata upu i to tonu o le pale mene. Pa pea mai la, e le mawhai ona soalau puleina i se tau afianga po se fono o le pale mene. O le upu le whao ngā o le sitting al pale mene. Upa pea tānia. Pe a whai lea, e iai se te tee mai se sui a whai pule, lo a wai i le fono tanga lea le pale mene, e wha pea. O le au whai o sui, o le pale mene o lo o iai i lea taimi, e ese mai i le fufonga whetalai, e la i te efo i lo le afa, o le au whai, o sui umo le pale mene, ai le au fia ai la ni avanoa, nino fai ua avanoa pe ila o se sui a whai pule ua maliu, se sui a whai pule ua whamawai resign, se sui a whai pule ua whapea mai Faamasino ia ua whaleao ngā ina, ia le filifilia oi le whainga pālote, e te lea mafuanga ia au mai, e create eise vacancy, e tu tonu o le palimene. O le au mai e tonu o le tūla fono whaambai, pa le tūla fono whainga pālota. Ia teimi e create taimene o vacancies tu tonu o le palimene. Tu sa la o le whai mai ia le lima fitu. E lema whaina na fono o le palimene, e tala noa ina se mata upu, pe a whai lea, e ese mai le fufonga whetalai, e le a toa le afa o sui o le pale mene. O lo a wai le fono tanga lea, a wala le tala noa ina po le swala upule ina o le mata upu. Pe o te tau mai tau watu, tu sama le whaafisiri, a tono le fina ngalo le ia inisio i la tou ia, o lo la ngā mai le mata upu lea. Lea wa lua fulu ono ia no fo le fast. O lea pe se fulu fitu pe se fulu valu ia no fo le HRPP. Lona winga, o le au whai a toa la o sui o le pale mene ua. O lo iai le taimi nei. Ia po le wha lima, wha. Ia, po se me wha po le wha tolu. A whai la e fono le pale mene. Ai, a toa le afo, pe sili atu. Ia le afo le wha o le lua.
Lona winga fai le lua ono le fast. Iwa mawhai loa la tu sama le fina ngano le fina mai ai la to via. Ona fono le pale meni. Malawa nganga wha alo alo lawa. E le fai ngō fia wha pēna i al mata upule nei. E tele ia i tu e au ina wha malie ina mua mua. Pato ao o mai la lea i le fai upu 5 ono ma le 5 fitu. Okay. Mua mua. Ia te tau ona mawhai, ona tau wafia le parliament. Ai tātou tele i tala noa, i le tala noa ina o ni mata upu i se fono tanga le parliament pe to fia le quorum. Ia te tau ona i mua mua se parliament o Samoa. Awa ale ai, i ta ile se anga tau tala noa i ni quorums na mea. Lona lua. Ia te tau, ona iai se fofonga fitalai. Awai le se pale mene e mawhaina fono e au noa ma se fonga fitalai. O lea la e aia ia i lalo le whai upo whaiva le awala e fili ai pe tō fia ai se fofona fitalai. Ia te tau ona tō fia ele majority o seats of all the seats on the fall parliament. Lono winga e leo le majority of members o le parliament. Wai mawhai ona yei members ai o awa noa nisi o seats. Po ua bali liu nisi whai pule, po ua resign nisi whai pule, po ani mafua anga mua vacant ai ia ni no fall parliament. Al mele whai mai ele whaiva o le filifininga o le fufonga fetalai o le majority of all the seats. Longa winga seats o lae e vacant. Ma seats ele o vacant. O le majority lalinga a whai e to sai ma le whai unga a le Faamasino o talo sanga lea na whai e to ono sui o tina. Ma e tu la in mai la pe a mai a ia whainga pa o ia Faamasino nei whai ma whainga pa lo tala iti e 5 lua sui o le parliament tau nei ai. O le ala le majority o seats o le parliament. E li lua fitu. E lo le lua ono. E le ai se vaenga wha upu whai o iai nei. O iai se whai nu mela lua fitu pe sili atu. Le whainga tāla le nā o le filifilinga o se whonga whetalai. Ai tātou tele i o a i mea i o tala noa inga o mata upu i whono tanga le parliament. Ia maua mua se whonga whetalai. Awai le se parliament e le se whonga whetalai. O le manino lava le whai upu 5 o le whaavai. A whai e whono le parliament, le ta o le sitting of parliament. O le tangata e te tawo na taita ia ma whaafoina le parliament i so sanga sitting o le whonga whetalai. E whawhewhea la na whono le parliament e tala noa ina se mata upu. Ai le se whonga whetalai. Wane whai mai le whai upu 5. So se sitting al parliament, so se whono al parliament. E ta tau, ona taita i whono le whonga whetalai. A whai lai le se whonga whetalai, ia la whapewhea nila. Lona lua, a whai, e le awa noa le whonga whetalai, ono se mafua anga. O le te tau na sui, o le sui whonga whetalai. Ai le mawhai fwoi na filifilia li teimine se sui whonga whetalai. A walele o maua se majority of all the seats in parliament. E se tu, se vanga wha upu whai. E le o maua. Lana winga whai e le se sui se whonga whetalai. Le maua fwoi se sui whonga whetalai. E le mawhai langa sit na parliament. E le mawhai. Langa le manino alfa vai le whai upu 5. E le mwhai whelanga tātou wa o ili mele whai mai e le 5 fitu. O le quorum. Langa te tau ana wha amalia mua mua le awala le ui atuai. Lona tolu. O le manino le whaiva. E le mawhai. E le whawhonga whetalai. Ona whaatino ona tiute. Vanga nā ua whaatauto ina mua mua e le ao le malo. Whapena fo i le sui whonga whetalai.
I le mawhai foi, ona paatino ona tiute, e te tau ona whaatau tō ina mua e le au ma malo le malo. Si sila lai whaintale iei nei, whaintane filifili se whongwhetalai, ona e le o maua se majority of seats. Lona lua, ia, ele o mawhaina whaatau tō ina lan whongwhetalai e le au le malo. E longa tolu, whai mai le whai upu lima le whaavai. A fono le parlemene, o le whawhonga whetalai shall preside. Pe o ia te tau o na taita ia le fono tanga le parlemene. A le aila, se longa lai whaamalie uma mea ia. Whatatato wa o la le lima fitu lea e la ngā mai e nisi whai pule. Ia le ngata lai lea. O le whaafita auli la lea e so ai. O lo manino le whai upu ono tasi, o le whaavai. E le mawhai, ona onga sit pe au wai, pe se ei, se whai pule, i to tono o le pale mene, se i longa ua whaatau tō mua e le fufonga whetalai. Lona lua, e le mawhai, ona pā lota se whai pule, i se mata upu i to tono o le pale mene, se i vanga nā ua whaatau tō mua e le fufonga whetalai. Na neno lama le whaavai. Ole whaatau tonga e mo umbia, to ama whaile he se whaipule. Ona whaatino ona tiute ia. Ole se e tu tono le maota. Ia whapena ma le pālota. Ale whai upo se fulu wha o tū la whongo tū mau po standing orders al parlimene. Ole nai ta umai iai, ole fufonga whetalai, na te whaatau tō ina ia sui o le parlimene. A whai nei lai le ai se whafonga whetalai. E le i whaatau tō ina pe iai fo ia e le i whaatau tō ina e le ao le malo. O lono winga i le mawhai lai whafonga whetalai na whaatino i ni ona tiut. E le mawhai whai la o na whaatau tō ina ia whai pula o le maut. Ona toe o la le i le tūlanga le e le mawhai e se whai pula o le mauta. Ona no se e to tono o le parlimene. Pe pālota i to tono o le parlimene. Langa o le hele i whaatau tō ina mua le whongwheta. E talu e hele i se whongwheta lai o iai. E hele teimi fo i le mawhai e ina pālota. Ia whai puli. A o le teimi a le i whaatau tō ina. O le teimi na o le filifilinga o le whongwheta lai. Langa se tauna filifili. Al whawe lave le o maua lava ia le majority e se vanga wha upu whai. Ai ese mai si tamai mele na. O le tūlanga i le awau te tele, e le mawhai, e se whai pule, o ngā seti ko kongo le palemenge, ma vauti to tono le palemene, se i vanga nā, ua whaatau tō mua, e le fufonga whetalai. O le mea la le sa wai le lima, ono ma le lima fitu, e winga i le fono tanga, ale fono awau whai tū la fono, ma le kuaro me mo o mia. O mea nai muli mai lava. Ai te tawa o na whaamali e ina mea nei mua. O na whanto ama whaira lea, o na tātou tala noa, i se kuaro. A wā a whai, e le i whaatau tō ina se whai pule. Io la lea ngai whono, ai au atu e le mawhainga pāloka, le mawhainga siti kongo le parliament. Ia. Tala sia o manino na Malo, eile le sona tā ua ma le a onga e lea te du o lo mai mua mai lea fia whiri nei. Patu, e pe o lau tau mai tau atu i ai. Ia, ona o se taimi mua o tupu i Samoa nei vaenga. Ma e anga waa lava le tangata ia i ona manatu. A o lau tali ma wha malamalama, o le te wha malamalama ina vaenga es o le wha vai. O lau la tau mai tau atu te le lope sa o au. O le ngase le tupu nei, e le whai e se vaenga se tasi o le wha vai. Pe a fua i lau wha malama maina, le fina o maini so le fas i le 5 ma le 5 fitu. A leo e sa no nei ma wha malama e ei le vaenga wha iwa. O lo no winga, o le teimile nei, e tā ua uma ma tatauna wha malie uma vaenga se so le wha vai. Patu awa whailo na whaforu ngase nei pe o le saole.
A tonu i se ta faatalanoaga o faisi leva atu. Na o tāua ai le itu lea. Sa iai le saunoaga a le afioga e a le ala i le pule. Ia awana i faitaua na o le fai upu e tasi pe lua o le faavai. Ai e faitau le faavai atoa, ma ai mese o fai upu e faiama, ma le mea leo tula i mai, ina ia maua se maninonga ma se mana manga lelei, o te ioi lelei i le fina ngalo, le fionga ia le ala i le pule. E pefe o mea nei o tusi, ia, pe ila se novel, was whateita inga. A ta fia mama lama, po le ale theme, po le ale manatu o autu o le novel, i o ta faitau a le novel atoa, ngai o ta maua po le ale theme o le novel. Ai lona faitau foi le nga le chapter e tasi pe nga ngai pages tu waila le. A wata te le maua ina, ia le theme o le novel. E whampena foi mele te vai atu e le whaavai. E pei e o whaatasi foi upo le whaavai. Ia haola ia, na faitau uma foi upo ia. Langa, whaalango lesi foi upo le whaavai, lungo lesi foi upo. Whaamatala lesi foi upo. Whaamatala lesi foi upo. Whampena. Ia o te ioi lo fina ngalo pena. Malo whaftai tele a Patu au te loa e pea whana uta ua te mua sola. O se temi mua tu lai mai ai. Ai ai lo tununga. Te le i o le sona tā ua i le tunu o le mta upu leo tu lai mai nele ngasi o le tunu. O le winga mtanga te leo le sona tā ua. Ia o le wa malam mai le to te lo Samoa i vaenga i se le whaavai. Ia wa masalo o vaenga i ana tele na nga i ta whaatanonga mua. O le fafa ma le tas. Ia le foi la o manino le fiafina i le faiva, li malua, li maono, li mafitu. Ia o te lo foi, ia o manino le mai mo mai o le tunu. O le mafuanga foi le no manatui au mai Pātū. Au wa ana o mai foi i sui o le JPP e Faatalanoaga i vaenga nei. O nei lo tununga. O la utala masani e masani na fai. E tari tonua i la tu e lango ina le JPP i sui o le JPP. E tari tonu foi la tu lango ina le fast, i sui o le fast. Ai mai tau mai le tunu, o le tari lava Pātū, e lungo o le whaavai. Mai e whalo tununga, o le ua manino i a vaenga uma. O le so ta sala o Sili. O le so o fina ngalo i le tele o Faamasino mai fafo i e, au mai foi la tu fina ngalo i le tātou ngase nei vaitang. E tu tusa whainga o la tu tunu uma tātou whainga. E te tau ona tutusa. A wā pei o le tātou whaavai. Ia e pei le na whausia e li i professor mai New Zealand. Ma e whaalango i o le tātou whaavai i tulafono i whafo. A toa ai ma meo ai a te tau, tūlanga whapena. O le nei fo i mea i o le pāle mene ma le kapineta. Ia ma le Faamasino, e leo ni mea tātou, o mea mumamana mai fafo, e li i papalangi ata mamai. A o le, tūlanga le tonua le te Sili ai, le tau lea. E ei lo batunga lunga, e leo malama le lei, ia i la tau nei mai fafo, e le ngata la ia li i papalangi. Ma atunu, ai o tātou tangata Samoa ino no fuifa. E leo malama lei i le mea le tupu. E leo manino lei i le mea le tupu i le mta opu le nei. O te masalo, a fia malama lei ma saoni e te tala mai o lato fina ngalo. I whaamaninonga i a watu a tonu e nai tau nuu ai se tau nu unga ami o tonu male sao. I o lato fina ngano. Ai pei o lea e ia le fina ngano le au mai. O te manatu a e whaavai lungo le malama le lei. O le malama le lei. Ia po le musu fo i o le sitangata e malama. Tinga ana tau whai atu e whai mai e le malama. Ia, ea foi. E ei le whaapunga leo te iloana au leo mai i whinaunga a le lo ia mo le tua le malo. Le au mai. A wala le pili lea na whatua mai atu nei au lo whaatali le whai unga.
O le whapea mai ia. O le fatu po se tasi o i tūtā ua. O le rule of law po pulenga pali tūla fono. O le mea le tau o le right to a fair trial. Po le natural justice. Ai pangalia e pe fi nau mai le lo ia. O wa lape ina le Faamasino mawalunga. Ona o nisi o polo inga ie au mai i le whai ungo le asolu valu i uni. E pe wa le o nga tasi ma mo o mianga o le right to a fair trial. Ma le natural justice. A o le right to a fair trial ma le natural justice. O ni vaenga au pito i tā ua ia o le rule of law. Au whalongo tu neila i mea i e sau. Se tātou o e follow le rule of law. Se tātou usita i le rule of law. O ai la le te tau i whaupunga ia. Ia o te iloa le o le Faamasino. Ai la whaangata i sau whamtalanga e pe au te langona ai le o mamalama. Le ngata i tangata papalangi ma tunu. Ai whapena fo i nei o tā tangata o loo lalam papa au i whafo atu o Samoa. Malo whaftai, Afioga Patu Tiava'asue Falefatu Sapolu e ilo talitonunga o lo tua tari sa paia e ta māmatina mātutua. No mafioanga i tua le moteli salafai ma Samoa to ai maise. So Samoa foi ia o lo mai mo mai e tunu mau. O lo mo moli lava le whaamalo ma le whaafitai la Afioga Patu. Whaafitai foi loto tele. Ia ua e lo talitonunga o le porkalame le TV1. Ai ua nga i foi me whaasanga atu nisi o la fonga. Ma nisi o whaitionga i lau Afioga. A o le mea siri ni tāua. O lo maua le whale a onga molo tātu o tunu. E malama i lau lava ngana Samoa. Mea lea Patu. Whaafitai mo le whaamanoina o lau taimi. Ia pia fo no fai atu i porkalame mua. Ele umai matou wala watu. Ona iai lava nisi o le tunu. E o lo turi pia lau porkalame. Ia mafia o malama i vaenga te tasi o le whaavai. Whaafitai mo le avano Patu. Ia, whaftai atu fo i lau sunga tau lea. Tai atu fo i le TV tasi. Mo le amana ia peo lo tangata. Sa vali mai. E tau te taltalo noa li nei polo kalame. Ia, whaftai atu fo i mai mo mai asi o tātou atu no. Ole, taulunga malisi ui nā porkalame whaabitoa. Ea, male Afioga Patu Tiava'asue Falefatu Sapolu. Tele tau sanga o sao whai mai. Ele no foa o le Faamasino Sili, Faamasino ngā lea. Tunu, a mō fwoi seisi awa noa i staimi o lumanai. To e whaamamalama nisi vaenga o le whaavai. Ea, ole a to e wala aulia fwoi le Afioga Patu. Manuia, ea, le tāpua inga le tunu. Whaasoi fwoi.